Tänases videos räägin teile sellest, miks üldse peaks inimene käima koerte koolis, koerte treeningul, milleks on see vajalik. Paljud on seisukohal, et see on vajalik selleks, et õpetada koera. Reaalsuses see on vajalik inimese treenimiseks, mitte koera treenimiseks. Teen siin teile videosid, näitan erinevaid lihtsaid nippe ja siis võib tihti tekkida mulje, et ah, mis veel just seal? Kõik on ju internetis käepärast. Ma saan vaata siin eesti keeles või siis vaatan ingliskeeles, mingis muus keeles. Et kõik on internetis olemas. Ma õpin nende videote järgi ja ongi kõik. Ma saan oma koera lihtsa vaevaga treenitud ja probleemi polegi. Aga tegelikult koera treeningul on olulisem roll selles, et mitte koere käi treeningul, aga teie käite treeningul ja õpite koera õieti treenima. See on selleks, et õpiksite koerale andma õiged signaale. Mõne näited sellest, kuidas koera kutsutakse. Siia. Siia. Siia, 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 siia. Tule, tule, tule. Ruttu, ruttu, jookse, jookse, jookse. Siia, siia. Siia. Tule, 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 tule. Siia, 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 siia. Ruttu, ruttu, ruttu. Mu koer ei saa aru, mida ma teen. Okei. Teeme siis sellise käskuks, nagu minu koer aru saab ka. Siia! Jah, super! Lihtsalt öeldes on selleks väga palju erinevaid variante või võimalusi, kuidas inimesed seda teevad ja kuidas siis oleks nii-öelda vaja teha, et koer saaks õigest signaalist sellest siia käsklusest õigesti aru. Lihtne näide teile, mida koeraga treeningul käimine tegelikult annab. See annab teile tegelikult teadmise, mida koerale õpetada, õigemini, kuidas seda teha nii, et koer saaks teist aru. Ja selleks on vaja teid ennast jälgida. Ehk siis koeratreener, koolitaja jälgib teid ja teie koera ja korrigeerib teid õigel hetkel, et te teeksite õige liigutuse, õige hääle. Ja see on selle treeningu tegelikult üks alustalasid. Et õpite selle ära. Väga palju inimesi, kes teevad igasuguseid asju. Ükskõik kas siis koera siia kutsudes või üritades ta lõpetada näiteks kõrvalkäimist või ükskõik mis asja. Ja ma näen, et koer saab tegelikult väga palju valesid ja segasid signaale ja lõpuks koer ei saa aru, mida tegelikult temast tahetakse. Inimese jaoks on ju kõik selge, et ta ütles, et ole nüüd siin kõrval või tule siis siia, aga koera jaoks näeb see igakord välja erinev. Ja siis tekibki probleem, et koer ei kuula nii-öelda sõna. Ja koer ei kuule kõna selle pärast tihti peale, et tal ei ole see käsk õigesti selgeks õpetatud, sest ta ei ole aru saanud, mis see käsk endast kujutab. Ja see on põhjus, miks teil on vaja käia koerte treeningul. Et te ise õpiksite koerale õigeid käske andma ja neid õigesti väljendama. Kui te selle ära õpite, siis te saate koerale õpetada põhimõtteliselt ükskõik mida, kui teil ainult tahtmist on. Sellega tänases videos piirdun. Mõelge koera treenimise peale, kuidas te seda teete, kui te teete ja kas tasuks koera treenida, et ta kas või tuleks teie enda juurde lihtsalt kutsumise peale. Kõike head teile ja järgmise korrani.